Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh nispuh, para asatid-asatidah sedaya ingkang kula mulyakaken, para jamaah, Bapak Ibu, para sedherek sedaya ingkang kula hormati. Sesarengan moga kita muji syukur datang rasa dalam Allah SWT kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ki salam mugi tetap konjuk datang junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah mohon terusaken pengaosan kita kitab Kifayatul Atqiya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ammal imamu Malikun, lan anapun uta Imam Malik radhiyallahu anhu, fa innahu magustune Imam Malik kana iku ono sapa Imam Malik aidon halimaneh mutahallian iku wong kang pepaes bihadil khisali klan ikilah pira-pira tingkah al khamsi kang 5. Fa innahu magusri Imam Malik kila iku den ngendikaaken lahu kedue Imam Malik matakulu ing aran matakul. Ma ing apa takulu dawuh sira ya Malik. Fa inna usri Imam Malik la iku den ngendikake Imam Malik ma takul. Ma ing apa takulu dawuh sira ya Maliku he Malik. Fi thalabil ilmi ing dalem golek ilmu. Faqala mongkon jawab sapa Malik, hasanun jamilun. Hasanun iku bagus, jamilun tegese bagus. Walakin ungdur tetapi ningali sira, ningalono sira ilal ladzi marang wong, marang perkara yalzamuka, ilal ladzi marang perkara yalzamuka kang wajib apa alladzi ing sira min haini tusbihu saking mangsa isu-isuan sira ila haini tumsi marang mangsa manjing sore sapa sira. Falzamhu mongko netepono sira ing alladzi. Wa kana ana sapa Imam Malik rahimallahu taala fi ta'zimi ilmi dini ing dalem ngegungaken ilmu agama mubalighon iku kang nemen-nemeni hatta kana sehingga ana sapa Imam Malik idza arada iku nalikane ngarepaken sapa Imam Malik ayu hadis ingin to maca hadis sapa Imam Malik tawaddoa mongko wudu sapa Imam Malik wa jalasa lan lungguh sapa Malik ala sadri firasihi ing atase utamane 5 Imam Malik wasarhalan jungkasi sapa Malik lihyatahu ing jenggote Imam Malik wastamalalan nganggo sapa Malik attiba ing wewangen wa tamakkana lan netepi sapa Malik minal julusi sing lungguh ala waqorin ngatasé tenang wahai batin lan wibawa atau hormat. Summa haddasa nuli maca hadis sapa Imam Malik. Kemudian saknangke nyeritakno biografinipun Imam Malik setelah kemarin menceritakan biografi daripada Imam Syafi'i. Imam Malik pun sebagai gurunya Imam Syafi'i ya, yang mana dulu Imam Syafi'i itu masih kecil sekali, beliau mau mondok ke gurunya Imam Malik ini ditolak karena Imam Malik tidak melayani pesantren anak-anak. Beliau kurang lebih usianya 13 tahun. Tapi begitu Imam Syafi'i ngotot minta menjadi muridnya Imam Syafi'i, Imam Malik mau mondok di Madinah di Imam Malik, maka Imam Syafi'i menceritakan kalau beliau itu sudah hafal Quran 30 juz dan sudah hafal hadis Muwatta yang ditulis oleh kitab Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik. Usia 13 tahun. Ya, Qur'ane wis
30 juz apal di luar kepala. Hadis yang ditulis oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta ini semuanya sudah hafal. Awak dhewe kan mulai umur 0 sampai umur 50 kulhu ae sing dihafal. Nggih. Hadise innamal a'malu binniyat. Ambek sing kereng iku sitok iku kullu bid'atin dolalah. Sing dihafalno mok iku tok. Nah, Imam Malik ini luar biasa. Kemudian mempunyai murid juga yang luar biasa. Jadi guru itu kalau hebat, ya tandanya guru itu hebat, anaknya hebat, muridnya hebat. Ya, maka kalau sering cerita orang yang sukses itu seperti Nabi Ibrahim alaihis salam. Mengapa bisa disebut orang sukses? Karena seluruh anak dan keturunannya menjadi orang yang hebat. Nek sampean sukses anaknya blas iku gak hebat sampean. Nggih. Tapi kalau Nabi Ibrahim sama lihat Nabi Ismail hebat. Dari Saroh punya anak Nabi Ishak. Ishak punya anak Nabi Yakub. Yakub punya anak Nabi Yusuf. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Musa, Nabi Isa, ini semua zuriyah daripada Nabiullah Ishak alaihis salam. Oh, hebat. Nih. Maka monggo kula sedaya berusaha bagaimana agar supaya kita ini menjadi orang-orang yang hebat. Meskipun awak dhewe misalnya urung pate hebat, tapi nek putra putri jenengan hebat, sampean termasuk orang yang hebat. Karena apa? Karena sudah sukses mendidik anak-anak kita menjadi orang-orang yang hebat. Ya. Adapun caranya macam-macam. Sing jelas sarana yang paling utama adalah ya belajar. Ya sekolah, ya mondok, ya riyadhah, ngono. Wong tuane nggih ngoten sami mawon. Karena apa? Karena saya melihat, saya teliti pesantren-pesantren yang eksis zaman Belanda sudah berdiri sampai hari ini masih eksis. Semuanya orang tuanya karena apa? Seneng riyadhah, ndonga. Sebagaimana Nabi Ibrahim selalu berdoa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ya ndonga itu bentuk riyadhah. Nek wong kuno riyadhah ya poso. Sampai dikengen poso sedina ora betah soalnya akeh berkat. Nggih. Akeh berkat. Kula niku wis ngalami san. Rumiyin penggawean kula poso, tiap hari poso. Mulai umur 14 sampai umur 29 tahun niku poso betina. Saiki arep poso ora sedo. Ora sedo. Apa sing undangan walimah, sing undangan syukuran sing apa nggih kadung disiapno mek sing di omah muni poso iku ora mentolo akhire mangan. Nah terus riyadhah ya apa? Di samping kula sedaya munajat datang Allah dengan berdoa, dengan ikhtiar anak-anak iku diselameti ya apa disedakoi. Nggih, disedakoi. Kersane dadi wong sing alim. Tapi yang paling utama adalah rizkun karim. Ya, karena rezeki iku ono rizkun karim, ono rezeki niku sing istidrat. Wasanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Rizkun karim rezeki sing apa? Rezeki sing halalan thayyibah. Mengapa Imam Syafi'i umur sakmono wis apal Quran, apal kitab Muwatta? Karena Imam Syafi'i mempunyai bapak dan ibu yang warok, mempunyai bapak dan ibu yang zuhud, sampai nemu buah mawon. Nek cara wong panjen nemu pencit ceblok atau pelem ceblok pewangan entek, kepikiran iki teke sapa apa ya apa menapa perlu izin apa mboten, kepikiran mboten niku. Blases tambah ngamuk nek diloroi mbek wonge. Sampeyan niku
Gak melu duwe pelem wit pelem moro-moro mangan pelem. Engko mesti sampeyan ilokno sing duwe. Wadah wong pelem sitok ceblok dipangan ra oleh medhit temen lho, tambah sing salah sing duwe. Niki Mbah Idris iki. Nggih, masyaallah Bapak Imam Syafi'i ini goleki halale digoleki. Nggih, ditelusuri sungai itu arahnya kemana. Kalau dari atas ke bawah, maka dari bawah itu ditelusuri sampai ke atas, sampai ketemu tangkainya pohon yang buahnya jatuh. Dicocokno dhisik, tempelno, pas apa ora? Oh pas. Ya, berarti yang punya ini. Ngono itu terus mertamu njaluk halale. Ngono biyen niku. Saiki wal gede wal pokoke kontal halal, gak peduli koral, gak peduli aspal. Pokoke kuntal ya halal. Akhire sambatan, wah anak kula niku ndewablek ya. Dablek ya apa? Nyolongan umur pira? 4 tahun. 4 tahun nyolongan disuwukno ning kiai. Tak kandhani ora mandi aku. Apa kok ngono? Perilaku anak itu tidak akan jauh daripada perilaku orang tua ya. Itu yang perlu kita waspadai. Ya. Nah di zaman saat ini mosok masih bisa seperti itu. Nek koyok Bapak Imam Syafi'i itu ya ora iso, tapi paling tidak kita ndak berlebih-lebihan ya. Ya apa carane diperkecil perkara-perkara yang tidak mulia menurut Allah Subhanahu wa taala. Ngeten. Muga-muga mawon nek gak anake ya putune. Nek gak putune buyute. Dadi wong-wong sing sholihin, sholihat, dimulyakno kalih Gusti Allah fid dini wa dunya wal akhirah. Niki murid Imam Malik. Jadi kalau cerita dhisik, jadi Imam Malik itu luar biasa. Di samping menjalankan 5 hal yang mana 5 hal tersebut dilakukan oleh Imam Syafi'i, ya, lebih dari itu Imam Malik ini nyuwun sewu, ya mbak itu istiqomah mulai pagi sampai sore itu bergelut dengan ilmu. Lah di dalam rangka menghargai ilmu, menghormati ilmu, ini beliau kalau mau menceritakan hadis, ya, mau menceritakan hadis, seandainya ada santri yang minta penjelasan tentang hadis, niki mboten kaya wong Indonesia. Ya apa wudu dhisik. Ya, wudu dhisik. Terus lungguh ning tempat sing mulya. Memakai wewangian yang harum. Duduk dengan tenang, penuh dengan wibawa. Kemudian baru Imam Malik itu menceritakan sebuah hadis yang merupakan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sakniki niku digeger, Pak. Wong Quran sing wis jelas la yamassuhu illal mutahharun jelas. Itu aja dibuat geger. Moh wudu wis pokoke diwaca-waca atau digawa sak karepe dhewe. Kula biyen sik enom sik sering diundang khataman, nate diundang di Surabaya. Nggih. Ning gone ketintang kono wis ora tak didono sampean. Nggih. Iki bareng kula dikeken ngaji. Kula biasa rumen nek khataman itu mesti isuk ya. 5:30 mungkin jam 1 selesai. Maca dhewe ijen. Saiki wis maca 5 juz ngos-ngosan tadi. Nggih, mboten kuat. Jadi ngoten. Nah, krana zaman Orde Baru ya. Niku ya wis ngono iku lah wis. Ning kantor iku barang kula ngaji teng musolahe kantor niku. Quran didekek ngisor-ngisor mek jelegrah mek lungguh sak penake dhewe terus tak kelompokno. Nek sampean nggo Quran modele ngene wacan dhewe aku tak mulih ae.
Nggih, wacan dhewe aku tak mulih. Ya itu tadi karena dia berpedoman bahwa orang memegang Quran itu tidak harus wudu. Lah ulama-ulama salafus sholihin sekelas Imam Malik, Imam Madhab, ulama Madinah yang terkenal, yang termasyhur, ini kalau mau menceritakan hadis saja seperti ini akhlak beliau. Karena ini bagian daripada akhlak. Apa kok akhlak penting? Karena wong nek gak berakhlak masuk ilmu akeh mboten enten gunane. Apa kok ngono? Misale ning kene ana wong pinter. Wis sembarang wis pinter sembarang, sekolahe pinter, ngajine pinter. Tapi akhlake ora kena ditut, kira-kira sama diceritani mbok rungokno apa tinggal ngalih kira-kira. Mesti jawabe sakjane ya pinter iki, tawapi. Tapi ngene lah. Sehingga akhirnya akhlak itu menjadi utama. Milo monggo kita ikuti akhlaknya Imam Malik. Ya, syukur-syukur sampean saged daimul wudu. Ya apa wong sing selalu wudu. Napa saged nggih monggo berusaha agar supaya diri kita ini selalu dalam keadaan suci dari hadas. Kok nek ngono pemene ambune seger. Nggih. Malaikat itu seneng. Mulane wong kuno-kuno niku nyuwun sewu. Zaman londo, zaman perang-perang wong kuno kan padha gawe jimat, Pak. Nggih, ono gawe kelambi Antakusuma sing gawe jimat. Karena apa? Zaman biyen perang ambek londo iku nek gak sakti ya budal. Lah ngoten nggih. Maka kiai-kiai biyen padha nulis ayat-ayat yang ada dalam Al-Qur'an atau wifik-wifik seperti Imam Ghazali itu ditulis. Nih, ayat 15, ayat macam-macam gitu ditulis. Agar supaya ketika ditembak ambek londo itu selamat nih. Ngono, cek selamat. Itu kalau nulis mesti menggunakan minyak sing paling larang. Apa minyak za'faron, sing larang sing asli. Apa katek kudu wangi sebab tempat yang bersih, suci, harum itu biasanya apalagi tempat sholat itu didatangi oleh para malaikat. Ketika sampai ndonga teng mriku wonten malaikat yang doa panjenengan diamini oleh para malaikat, insyaallah mustajabah. Lane musola teng rumah-rumah niku kadang-kadang kula nggih mikir. Kula nate mlebet teng omahe tiyang. Barang delok musolane iku dhuwure iku dandang, panci. Enten mboten? Enten. Kula nate sumerap. Pokoke bekethekane pawon niku mari dikurai diduwekek dhuwure musola ngono. Nah terus malaikate delok ngono iku lak ya wegah kira-kira. Kate ngamini donga sampean kira-kira ya wegah. Maka disunnahkan tempatnya itu yang bersih suci. Kalau bisa tempatnya yang harum, bau harum. Karena apa? Malaikat itu seneng barang sing harum. Maka dalam hadis itu diterangno Kanjeng Nabi sing dadekno tentreme manah iku apa? Ju'ilat qurratu aini fis shalah. Terus maksudnya Nabi itu akan menjadi tenang, menjadi tentram ketika sholat. Kemudian atib, bawa wewangian, ngeten. Kemudian apabila Nabi didampingi oleh istri-istrinya. Jadi Kanjeng Nabi mesti baunya harum. Ora koyo kula sampean. Mulai isuk ra adus moro Jumatan yo ra adus pisan. Wis ambune ra karuan tanggane sesek ambekane. Kula nate ngoten ya Allah, sampe ndewangak ngeten gak iso ambekan. Pas ora maskeran bisa. Nah niki monggo dipun contoh. Jadi takzimnya Imam Malik terhadap ilmu itu sampai segitu rupa. Maka akhirnya ilmunya menjadi ilmu yang manfaat. Maksudnya begitu loh nggih. Nah, kula justru kadang-kadang enggak menghargai ilmu, buku itu geletak-geletakno. Quran digeletak-geletakno.
Momennya jamaah tahlil sering kula tuturi. Buku Yasin mek tahlil diuncal-uncalno, enggak dihormati lagi. Lah kalau kita saja tidak mau menghargai Quran, terus orang lain suruh menghargai, mana bisa? Ya tidak bisa. Kula cerita nggih. Rumiyin niku enten nyun sewu teng desa jenenge Pamotan Kabupaten Rembang. Ini ada seorang keturunan Cina menikah dengan orang Jawa. Pas akad nikah yo ala Islam, KUA. Tapi mari nikah yo sembalik wis gak jelas ngoten niku. Nah, duwe anak kepengin ngaji. Ayahe wau dikengken nukokno Quran keng lasem. Zaman biyen ora patek akeh toko niku nggih gedhik-gedhik ngoten niku. Kandhani cara bahasa kula sampeyan ya apa pa apa bapak apa ayah. Ya wong desa ya bapak. Ini anaknya minta ngaji, belikan Al-Qur'an. Apa Al-Qur'an niku ora roh ya. Quran itu kitab suci umat Islam. Sampeyan tuku nang lasem tokone ning kene diduduhno. Nanti kalau pulang, kalau sudah dapat Al-Qur'an, jangan dibawa di cangking. Apa di cangking? Ya. Nah terus ya apa kita gawa? Disuwun cara wong kene, cara Jawa Tengah disunggi. Sunggin. Ya. Lah apa kok ngono? Itu kitab suci, harus kamu hormati. Loh sampai ngono, santri piye nak ngoten sih nggih? Mundut Quran keng tempat itu ngaji ning langgar mesti disuwun. Baru duduk di tempat duduk. Saya kan mbok cowangking kaya nggawa plastik ngono kan, untang-antingno bisa. Dulu begitu. Barang numpak angkutan umum itu ditanya, "Sampean nggawa apa, Pak, kok disunggi?" Oh, ini Al-Qur'an. Anak saya minta dibelikan Al-Qur'an. Kata istri saya, ya, saya disuruh menghormati kitab suci Al-Qur'an. Bentuk penghormatannya ya apa? Tidak boleh dicangking, harus ditaruh di atas kepala. Ngoten niku sampai mulai lasem sampai Pamotan kira-kira ya 15 kilo. Ya 15 kilo lah. Ngeten. Loh baru kayak hormat teng kitab suci ngoten niku begitu krungu anake ngaji. Ya. Niku tertarik terus kemudian dapat hidayah memeluk agama Islam. Itu namanya barokah. Karena apa? Takzim terhadap ilmu. Nggih, ngoten. Sehingga tiang kuno niku Masya Allah ketoke ilmune ya ora akeh tapi manfaat. Karena apa? Didahulukan akhlaknya. Dan itu konsep Al-Qur'an. Quran itu dhisikno yadkurun kemudian baru yatafakkarun. Ulul albab alladzina yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi yadkurun itu artinya apa? Ulama-ulama kuno itu konsepnya karena konsep Al-Qur'an seperti Wali Songo dan generasi-generasi setelah Wali Songo. Itu nggak pendidikan, itu namanya salafiyah. Nggak masjid ya salafiyah. Maka masjid teng Panjen ini pertama niku wetan nggih. Sing dipandhegani kali Abah Holik niki. Tua takmiripun. Itu jenenge masjid napa? Salafiyah. Itu masjid pertama di Kecamatan Kepanjen. Apa artinya salafiyah? Itu mendidik orang di zaman dulu itu mendahulukan kebenaran. Dijak nglakoni kebenaran. Nek wis bener baru diisi ilmu pengetahuan, namanya tarbiyah. Jadi didahulukan apa dulu? Ruhiyah atau spiritualitas yang tinggi. Setelah itu baru diberi tarbiyah agar supaya intelektualnya menjadi bagus.
Kemudian ditambah dengan nafsiyah, mentalitas yang bagus, sehingga akhirnya dadi wong ku pinter tur bener. Terbukti seperti seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dipanggil oleh Nabi Khidir. Oleh Nabi Khidir didhawuhi uqud hauna. Kamu duduk di sini ya. Lah, ngeten iki baru setahun sekali disambangi. Oh, isih ning kene. Ya. Karena men dipesen nih, jangan sampai kamu meninggalkan tempat ini. Kalau sampai kamu meninggalkan tempat ini, sababul firaq, akan menjadi sebab kamu berpisah dengan saya. Lho iku santri kuno ngoten niku, baru setelah selesai baru diulang ilmu. Sunan Bonang duwe murid jenenge Sunan Kalijogo. Itu metodenya begitu. Dari seorang berandal Lokojoyo kemudian menjadi Sunan Jogokali apa Sunan Kalijogo. Ya, hati cilik betik gede dablek tuwek dadi wali diarani Sunan Kalijogo. Nek kula sampean kan cilik betik gede dablek tuwek petakilan. Jenenge Sunan Jogokali. Itu metodenya begitu. Ya apa Mbak Sunan Kalijogo disuruh duduk, Mbak Sunan Bonang suruh duduk di situ, tunggu di sini. Itu santri dulu begitu. Ya santri sakniki mbok kon ngenteni gurune gak ono insyaallah buyar di sana. Ya itu masjid ini gurune telat sampai lak sedeng alhamdulillah perai nyingkire kabeh. Nah, ini Sunan Kalijogo Raden Syahid itu yang bergelar Lokojoyo, berandal Lokojoyo, berhenti di situ duduk nunggu sampai gurunya datang. Kemudian setelah itu baru diangkat menjadi murid, diisilah namanya tarbiyah, diisilah namanya irsyad, bimbingan dan penyuluhan, diisilah dengan uswatun hasanah, sehingga akhirnya jadi seorang wali yang bergelar Sunan Kalijogo. Itu dulu ya. Kalau sekarang sebaliknya ya, jadi pendidikan sekarang itu mendahulukan tarbiyahnya ya. Kemudian ruhiyahnya kari. Yang penting pokoknya pinter dhisik sakniki, pinter tok. Alhamdulillah akhirnya pintere minteri. Ya. Ngalor ngidul ngakali. Tapi alhamdulillah saiki sing diakali ora ono. Apa wis kabeh pinter ngakali dhewe. Nah, ini yang terjadi sekarang. Maka saya lihat TK dengan SD, pinteran SD. Tapi gampang dituturane, gampangan TK. Dari SD naik ke SMP, luwih nakal di. Padahal luwih pinter sing SMP. Tapi luwih nakal SMP dibandingkan SD. Nanti naik sampai S1, S2. Maka akhirnya sing korupsi-korupsi ku yo gak ora arek-arek sing lulusan SD, mesti sing S2, S3. Karena apa? Pinter mboten dibarengi kali kebenaran. Mulane mugi-mugi kita sedaya di dalam mencari ilmu tiap hari ngaji teng ngriko-ngriko. Mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Terlebih kita hargai ilmu itu. Bentuk penghargaannya apa ya? Ditempatkan di tempat yang layak. Di samping itu terus ojo bosen-bosen belajar maca. Quran ya begitu ya, kita baca tiap hari. Aja sampai Quran mulai dari manten sampai mantene buyar iku sik anyar. Nggih. Kalau lak sering ya ono pamer. Ustaz Quran kula niku alhamdulillah mulai dados manten nganti sakniki sik suwae ya wis mesti ae ora tau mbok waca iki ngono. Nek mbok waca bendina insyaallah lungset. Pawane sedina oleh 2 juz 3 juz ngono. Lungset Pak. Sing gare apik terus ora tau diwaca. Mulane nika nate kula cerita, ana tamu ning omah. Ya cerita mari demo ning Jakarta, belani Al-Qur'an aku. Terus tak takoki mbek aku. Lah bentuk pembelaanmu teng nggone Quran ku ya apa?
demo niku lak mbelani Quran. Ya. Lah bendina maca pirang juz sampean. Mboten nate. Padahal konsep Quran ya wa idza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijabam mastura. Quran nek sampean waca, iku akan menjadi hijab, menjadi benteng antara diri kita dengan orang-orang yang tidak iman kepada Allah. Secara esensial maupun secara langsung itu akan menjadi benteng. Hijabam mastura. Artinya apa secara esensial? Pengaruh orang-orang kafir yang ingin menghancurkan Islam, selama panjenengan sik gelem maca Quran, kemudian difahami dan kemudian menjadi perilaku dalam kehidupan sehari-hari. Wong kafir kate model apa ora bakal iso. Nggih, masuk sampean ra melu demo iki lho, selesai sudah. Lah mengapa kok kemudian Quran dilecehkan orang lain? Karena sampean niku ora tau maca. Nggih. Jari kitab suci kemudian menjadi pedoman dalam hidup, menjadi sumber ilmu, sumber pengetahuan, sumber hukum, kan gitu Quran itu. Tapi ternyata hanya untuk pajangan saja. Enggak tahu diwaca. Ya mana bisa kalau begitu. Nggih. Tapi kalau kita amalkan, kita baca, akan menjadi benteng betul-betul secara nyata maupun secara esensial. Secara nyata ya napa? Ketika perang, Jenderal Sudirman sowan dengan pesantren Parakan, Temanggung, Jawa Tengah. Semua tokoh masyarakat, tokoh agama, pejabat mulai bupati, wali kota, gubernur sak Jawa Tengah dikumpulno tenggene Parakan. Jenderal Sudirman matur, pripun niki para bapak londo dugi malih, pasukan nikah masuk lagi di Indonesia. Ndak ada yang jawab. Sing jawab Kiai Subhi. Ngelawan Pak Jenderal, ngono. Lah terus pakai apa Kiai nglawane? Pakai bambu runcing. Diwacakne donga ning Al-Qur'an. 11 ayat yang ada dalam Al-Qur'an kalau ceritani loro wae. Krana apa nek akeh-akeh ya tiwas, sampean ra ngarah kuat. Sing diwaca apa? Nomor setunggal napa niku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 11 ayat serasa akeh-akeh tak didono. Terus diwiridno dan sebagainya. Lho mari didongoni disawatno tank kobong Pak tank. Itu nyata, itu zaman dulu. Nggih. Karena apa? Wonge betul-betul hatinya bersih. Tujuannya betul-betul liwajhillah. Lah saiki ora iso apa-apa darani wong terkenal gawe konten. Terus dilepokno YouTube terus golek duit. Kayak sing saiki rame iku, nggih. Dan lain sebagainya. Itu bukan berdasarkan kemampuan ilmu tapi berdasarkan napa? Tipu-tipu agar supaya dikatakan orang yang hebat. Dulu tidak seperti itu karena munculnya karomah itu karena istiqomahnya. Sehingga karomahnya para ulama, para aulia itu muncul karena apa? Karena istiqomah. Dan alhamdulillah pasukan nikah ya hengkang dari Indonesia. Itu barokah Quran kalau dibaca. Belum lagi dari Kanjeng Nabi zayyinu au nawwiru buyutakum bis sholati wa tilawatil Quran. Al hadis au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiasilah rumahmu dan sinarilah rumah-rumahmu dengan cara apa? Membaca Al-Qur'an. Ngeten. Mulane niku wonten cerita, Pak Hasyim Muzadi iku cerita. Ning gone Sidoarjo iku ana wong, Surabaya ana wong. Tuku omah. Omah angker. Terus dikandani, wacana Quran 30 juz. Wonge dhewe ra iso maca, akhire setel tape. 30 juz.
Terus ana maling liwat, didelok kok omahe sepi tapi kok kasete apa salone kok muni. Wong-wonge rawani mlebu soalé jarene angker. Ambek maling terus dicolong sak tip-tipe pisan. Artinya apa? Quran itu kalau dibaca melalui kaset, melalui HP, melalui speaker ya pengeras suara, itu tidak ada berkahnya. Yang ada berkahnya itu apabila keluar dari mulut kita. Itu baru ada esensi yang terkandung di dalam bacaan itu. Namanya cara ngaji barokah. Barokah itu apa? Esensi dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bener? Nah ini monggo kula sedaya belajar bagaimana cara kita menghargai ilmu. Caranya nomor 1 menghargai ilmu apa? Ya kita baca dan kemudian kita amalkan dalam kehidupan. Sehingga unine kitab itu perilaku kita. Lah mau diwaca tok ya kalah mbek Bayakub sampean. Lah apa? Bayakub omahe tingkat loro iku teng Malang iku isine buku mbek kitab tok iku. Tapi kan ora diwaca, didol. Mulane wong kuno niku masyaallah, apa yang ada di fis sutur, yang ada dalam tulisan itu masuk fis sudur di dalam hati. Maka iku mau dadi apa unine kitab iku dadi lakone urip. Saiki kan ora mau diwaca tok, dipakai debat tok, tapi tidak berubah menjadi perilaku dalam kehidupan kita sehari-hari. Nggih, pun isa. Kirang gasal menit pun kadung cerita menggo adoh malian. Insyaallah diteruskan Rebu yang kan datang. Kamis malam Jumat ya tanggal 18. Nggih. Kula ngaturi Habib Syekh tapi mboten kula salap ngriki, kula salap teng Kanjuruan. Nggih. Sampeyan rawuh sedaya nggih mrika. Mugi-mugi paringi sehat sedaya, paringi napa niku rezeki ingkang halal barokah kangge napa nambah ibadah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten napa ingkang kula aturaken bilih wonten khilafipun nyuwun agung ngapunten kang kathah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yuafi kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya zaidan li nabiyina al-haidir fi ilmihi zidna wa auladana wa talamidana wa talamdatana wa jama'atana wa ahlana wa qaumana dzurriyyatana ilman nafi'ah ilman mubaraka ilman la yunsa wa aqlan fatana qalban khashi'ah lakan karimah. Allahumma arzuqna wa auladana wa talamidana wa jama'atana fahman nabina hafidhal mursalin wa ahlul qurabin. Allahumma ahrizna min dhulumatil jahli wa akrimna bil fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi. Allahfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al abrar wa sallallahu alaihi Muhammad wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.